Hiư̆m pă anai hiư̆m pơjăn mơ̆ met, tăm brơi, tăm dih iâu pap ñe kâo tơgun bruă lah, kâo mơ̆ mă mai đa. Kâo iâu nanao, nanao, kâo iâu kâo čang pơhiăp hăng ih biă, yua dah kâo ƀu tŭ lu tơlơi ƀing ih ră ruai anai. Ră ruai kơ tơlơi pơtă, ayŏng adơi ta đa dŏ pơ Mi, dŏ pơ Việt Nam, dih dŏ djŏp anih. Kơ tơlơi bruă mă ta pơ anăp. Lah. Kâo ƀu nanao lĕ, ih pơtă. Kâo ƀuh ră anai kâo bơni ih mơ̆n, ih hmâo tơlơi pơmĭn laih. Ih thâo pơhiăp glaĭ laih, thâo alum, thâo pơčeh, thâo ƀu hmâo djik djak, hmâo mưč mač arăng ôh. Ih hiăp nong ôh yơh. Ih anăm mưč mač arăng, anăm hiăp ôh mơsĕ Ma Son anŭn. Ma Son hiăp ñu dŏ anŭn biă. Dŏ hil arăng. Ka găn ôh. Ka djơ̆ ôh, hiăp ka djơ̆ ôh. Laih dơ̆ng lĕ, ñu ƀu hiăp brơi ôh kơ abih bang, hiăp kơnơ̆ng tui đôč anŭn. Ih thâo mơ̆ pô čar Mi anai. Ta hiăp ƀu djơ̆ ôh phung mă bruă sĭt anŭn, ƀing ñu rơngot. Phung mă bruă sĭt ñu rơngot. Samơ̆ pô čar Mi arăng ƀu hiăp ôh. Arăng dŏ lăng đôč hiư̆m pă lĕ bruă sĭt đôč. Kâo pơtă ƀing anai. Tui tŏ mơ̆n kâo ră nanao ih mơ̆ng đưm ƀă, ƀơi ih tơr ƀing. Tui tŏ, mă čăm tŏ, rơphŏng, kơ ană čư̆ tŏ, khă ngă. Anŭn, ñu ngă. Ñu đôč, ngui đôč, ƀu hiam ôh. Ñu ngă. Ƀuh ngă dơ̆ng lĕ, khŏm lăng lan. Khŏm lăng lan ta ngă. Anŭn, anăm ngă ta, ngă tăn. Ta ñai glaĭ lăng ƀuh ih dŏ ră, kâo hrŏm ih ră, ruai kuah anai dơ̆ng ih laĭ. Mơ̆ng ƀing dih, mơ̆ng ih ba mơ̆ng ñu. Mơ̆ng sa đưm ƀơh arăng ba bruă ƀu djơ̆ hrŏm ih anai ôh. Kâo ƀu ih ruai ih laĭ, laĭ phung krŭ đe đe sĭt, lu krŭ sa ƀu sĭt. Tơdah ƀu hmâo phun kha ñu tơ hmâo than ngăn, ñu tơ hmâo jung kơ. Pơngăn. Pơmĭn ñu, brơi pơmĭn ñu. Lơi tŏ, lơi tŏ, mă bruă, mă bruă kơ ană ƀôn sang sĭt. Ñu lăng, ih mă bruă ih čang pơklah lơi. Anŭn yơh. Ñu laĭ pơklah ană ƀôn sang, pơpă ană ƀôn sang ih. Pô čar ta dih, pô čar Đêga, pô Dăp Ngư dih, pô Việt Nam dih. Ƀing gơñu anŭn ling kơ pơklah pô anŭn sa sĭt. Yua hơget či ƀu nao hrŏm. Anŭn kâo đe lăng lan, lăng lan. Lan nao djơ̆ anŭn ta khŏm nao hrŏm yơh. Anŭn yơh. Gơñu anŭn lah kâo thâo anŭn či mă čăm, mă čăm hrŏm mă wơ̆t kâo hiăp anŭn ƀu thâo, anŭn kâo lui ñu, kâo ƀu čang nao hiăp tah ñu. Kâo lui ñu. Yua phrâo mơ̆ ih nao klâo čô ƀing sinh viên nao pơ Geneva anai. Kâo thâo anŏ anŭn. Anŏ anŭn ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ anih văn phòng Liên Hợp Quốc ôh anŭn. Gơñu nao anŭn. Kâo thâo, anih anŭn anih arăng kơƀĭn đôč. Mơ̆ nao mơ̆n, mơ̆ nao kơƀĭn mơ̆n. Kơƀĭn đôč pơ anŭn. Pơ sang Liên Hợp Quốc čăk. Pơkŏn ñu ƀu pơ anŭn ôh. Anai lĕ, nao pơdah đôč, kơ hmâo tơlơi hơget lĕ, arăng ba. Anai, met, pap ñu kâo tơña pah pah ih biă tăm brơi, tăm dih lĕ kâo hiăp ơi mơtut. Pap ñu ƀu djơ̆ ôh, ơi mơhiu. Anai, kâo tơña kơ lĕ, ñu lĕ, tơña bruă anŭn lĕ, met, pal kơ thâo ñu lĕ anŭn. Anai ñu lĕ anai pơ đưm đă hlâo dih lĕ anŭn, arăng dŏ ƀing ih dŏ Campuchia hlâo dih anŭn. Lăm sa čô phỏng vấn 10 čô nao anŭn lĕ kơ yua anăn Viêm Mật Hôm. Pơ đa ih dŏ ƀing tị nạn, mơ̆n Viêm Mật Hôm dŏ ƀing tị nạn, hiư̆m pă ih ƀuh hơdră anai lĕ. Yua anŭn sa čô phỏng vấn 10 čô dih nao pơ Mi, hiư̆m pă lĕ. Ră anai ră tơngă tơnap dơ̆ng anai pă Thái anai. Yua pliăng kơ tơlơi anai. Hmâo tơ anŭn biă. Mơi, yua anŭn ôh, yua tơ anŭn ôh, mơi đưm. Mơi đưm ñu anai, chính kâo mă čăm pơdơ̆ng ƀu mă bruă trực tiếp hăng UN. Kâo mă bruă hăng UN tăm, arăng pơgang trại. Laih dơ̆ng lĕ kâo ru mă čăm, čih hră yua čô kâo, kâo anai, mă Simôn anai, mă Ngên anai, mă Trương anai. Ru čih hră mă čăm kâo lĕ, kâo krăp čih mă tơ ring pơpŭ ta đôč. Ƀôh huyện Ia Grai kâo čih. Huyện Ia Grai kah tơ ring pơpŭ, mă Trương čih kah Ƀăm Thuôt čih ñu. Mơi pơpha lĕ, đa čih kơ ring anŭn, čih kơ ring anŭn lah. Mơi pơpha anŭn. Tơlơi kâo anŭn, kâo yơh čih, dŏng čơreo čih, kâo soh čih. Tơdah ñu čang dŏ, tơdah ñu čang glaĭ, kâo soh. Čơ kơ kâo kah ñu tui glaĭ. Anŭn lah. UN ñu ƀuh čơ kơ kâo nao rơpa Việt Nam ñu čang glaĭ ư ương lah. Anŭn, ƀuh tơlơi ih lĕ arăng phỏng vấn lĕ ñu anai. Anŭn kâo čang glaĭ gơ̆p ta, kâo ruai anai kâo. Kruh kar anai kâo ƀuh ƀing ta ƀlŏr. Ta pô ƀlŏr, ta ƀlŏr UN. Laih dơ̆ng lĕ, yua hơget kâo khĭn laĭ ƀlŏr. Kâo ƀuh sĭt, Ƀă pơtă kâo, laih kâo hmư̆, hăng tơña kâo, hlăk dŏ pơ čar kâo, kâo ƀu ră kâo plơi dih. Plơi ta dŏ pơră, pơră, plơi ta ƀu thâo ƀơi. Anŭn yơh. Pơ čar kâo anŭn, ta pơƀut lĕ ta hơbŭt, khŏm thâo yơh. Ngă hơget thâo, ngă hơget ta thâo. Mơ̆ng anŭn lĕ, UN ñu kơ kơnang mă čăm, jing chủ tịch lâm thời đặt trại tị nạn. Kăp ñu hră, ñu hơčô ñu, mă čăm, mă trưng, ơi ƀin, mă jơñ, pă kơ ñu. Pă kơ ñu mơ̆ng anŭn, pă ñu, tổng thư ký ñu, laih dơ̆ng thư ký ñu, ñu čih pă čô, ƀing ñu anŭn. Thông dịch viên ƀơi anŭn lĕ Nglen. Nglen ñu dŏ čih čăm kâo mơ̆ dŏ hrŏm. Nglen, thông dịch viên Liên Hiệp Quốc hiăp hăng ƀing ayŏng adơi ta anŭn. Ñu anŭn. Pơ kơ tơlơi mơ̆ ta nao čar Mi lĕ anai. Lĕ kâo rơ̆n lĕ tòa đại sứ mơ̆ng Hà Nội dih. Ñu rai họp pơ trại. Ñu laĭ ñu anai ñu laĭ. Kâo jing tòa đại sứ, kâo jing tòa đại sứ. Anai kơ lĕ ah. Kơ anai. Anai. Kơ mĕt kơ hiăp. Kơ anai hiư̆m anai. Alo. Mĕt tơm lưn kơ hmâo bruă biă mĕt hă, bơni ih lu hă. Ok, ih hmâo bruă, tŭ pă ih wơ̆t ih iâu kâo hă. Ok, ok, bơni ih lu. Dah ih tơña dih kâo, kâo ruai glaĭ ih kơ ƀing. Ih khăp, iâu kâo tui tui kơ. Tui anŭn, bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang, hrơi anai lĕ jing kâo hmâo hiăp ƀing pơngiao dih kơ tơlơi tơña, yua dah kâo hmâo phun tăk bruă hĭ met wa. Kơ tơlơi yet lĕ anai. Anŭn tơlơi yet lĕ anai hmâo mơnit mông dơ̆ng, ƀơi mơdung đĭ hăng tơlơi pơtă mơtăn, hăng tơlơi tơña pơñen, mơ̆ng rơnŭk hlâo dih, hiư̆m pă dŏ ƀơi anih čar Kur. Hiư̆m pă lĕ, đa lĕ lĕ, ơi Mơtut, tlaih mơnuih. Đa lĕ, ơi Wiam Mơthom, tlaih anŭn mơ̆ anăn Wiam Mơthom kah tui anai čar Mi. Anŭn kơ mơi kiăng yet lĕ dơ̆ng kơ ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh klă thâo pơñen. Hăng tơlơi tôm klông kơ bruă ta anăm tŭ đĭ ôh, abih bang bruă met wa ah. Anŭn kơ mơi dŏ anih tơngah lan ƀuh lŏm ta kơ tơlơi gun tăk. Mơ̆ng tơlơi hơdip ayŏng adơi mă tơlơi gun tăk anai yơh ta pơkah gŏp pơlui tơdruă lu bruă met wa. Kơ tơlơi anai. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa khŏm tŭ ƀuôn sang khăp ing hmâo mơnit mông dơ̆ng, ƀơi mơnung đĭ krăp mông. Đĭ ră ƀă lă lah.